Greetings from Gateway Church in Dallas, Texas. من كنيسة Gateway في مدينة دالاس بولاية تكساس. And I want to just tell you what a joy it is to worship in the midst of God's presence. من الفرح إني أعبد بوسط شعب الله، وجود الله. I hope we can always cherish His presence, and His presence is here today. يا ريت عطول منقدر وجود الله والله موجود بوسطنا اليوم. We've had a special time with your pastor and the leadership team here this week. قضينا وقت حلو مع قسيسكم مع فريق القادة بالكنيسة عندكم. I have the greatest respect for them. وعندي كتير احترام لإلهم. You guys are blessed. هو مبارك. I appreciate their heart and their perspective. وأنا بقدر قلبهم ومنظورهم. And I appreciate the love that's in this place and the care for people. وأنا بقدر المحبة الموجودة بهالمكان والاهتمام بالأشخاص. So today, if you'll turn with me to John 21, verse 15. إذا اليوم تفتحوا معي كتبكم المقدسة لإنجيل يوحنا الفصل 21 من الآية 15 لنهاية الفصل. And I'll get there in a minute, but I want to talk about a topic that I think is applicable to us today. وقبل ما نقرأ بدي أحكي عن موضوع بفتكر بيتطبق علينا اليوم. Many times the enemy gets us to begin to compare ourselves in ways that we shouldn't compare ourselves. بالعديد من الأوقات عدو نفوسنا بيخلينا نقارن أنفسنا بطريقة يلي ما لازم نقارن أنفسنا فيها. The Apostle Paul makes this statement in 2 Corinthians 10:12. بولس الرسول بيقول هالجملة ب 2 كورنثوس الفصل 10 الآية 12. But they, measuring themselves by themselves and comparing themselves among themselves, are not wise. بل هم إذ يقيسون أنفسهم على أنفسهم ويقابلون أنفسهم بأنفسهم لا يفهمون. This comparison goes back to the Garden of Eden when Satan got Adam and Eve to begin to compare themselves to God. هالمقارنة بترجع لجنة عدن وقت الإبليس خلى آدم وحواء يقارنوا أنفسهم بالله. Satan is still using those techniques today. وإبليس بعده عم يستخدم نفس الطرق بيومنا هذا. He gets us to compare ourselves to things we shouldn't compare ourselves with. بخلينا نقارن أنفسنا بأشياء يلي ما لازم نقارن أنفسنا فيها. So today I want to talk about three things. اليوم بدي أحكي عن 3 مواضيع. The curse of comparison, لعنة المقارنة، the cause of comparison, سبب المقارنة، and the cure of comparison. ودواء أو علاج المقارنة. In other words, number one, how when we compare ourselves wrongly with others, how that hurts us. يبقى أول شيء إنه مقارنة أنفسنا بغيرنا هيدا بيأذينا إلنا شخصياً. I want to talk about why we end up comparing ourselves with others. بدي أحكي ليش نحن منقارن أنفسنا بغيرنا. And then I want to talk about how we can get free from that. وآخرتها كيف منتحرر من المقارنة. So let's go back to John 21:15 through 23 and read that. خلينا نقرأ من إنجيل يوحنا الفصل 21 من الآية 15 للآية 23. If you'll read, thank you. أوكي. فبعد ما تغدوا قال يسوع لسمعان بطرس: يا سمعان بن يونا، أتحبني أكثر من هؤلاء؟ قال له: نعم يا رب، أنت تعلم أني أحبك. قال له: ارعى خرافي. قال له أيضا ثانية: يا سمعان بن يونا، أتحبني؟ قال له: نعم يا رب، أنت تعلم أني أحبك. قال له: ارعى غنمي. قال له ثالثة: يا سمعان بن يونا، أتحبني؟ فحزن بطرس لأنه قال له ثالثة: أتحبني؟ فقال له: يا رب، أنت تعلم كل شيء، أنت تعرف أني أحبك. قال له يسوع: ارعى غنمي. الحق أقول لك، لما كنت أكثر حداثة كنت تمنطق ذاتك وتمشي حيث تشاء، ولكن متى شئت فإنك تمد يديك وآخر يمنطقك ويحملك حيث لا تشاء. قال هذا مشيرا إلى أية ميتة كان مزمعا أن يمجد الله بها. ولما قال هذا قال له: اتبعني. فالتفت بطرس ونظر التلميذ الذي كان يسوع يحبه يتبعه، وهو أيضا الذي اتكأ على صدره وقت العشاء، وقال: يا سيد، من هو الذي يسلمك؟ فلما رأى بطرس هذا قال ليسوع: يا رب، وهذا ما له؟ قال له يسوع: إن كنت أشاء أنه يبقى حتى أجيء
فماذا لك؟ اتبعني أنت. فذاع هذا القول بين الإخوة إن ذلك التلميذ لا يموت، ولكن لم يقل له يسوع إنه لا يموت، بل إن كنت أشاء أنه يبقى حتى أجيء فماذا لك؟ This is an incredible conversation here that Jesus has with Peter. محادثة كتير مهمة تجري بين الرب يسوع وبطرس. Jesus lets Peter know that, hey, he talks to him about he's going to be taking care of his sheep. يسوع عم يوصي بطرس إنه يهتم بغنمه. But then he says, oh, by the way, you're going to have a bad death. You're going to have a horrible death. وبعدين بيقول الرب يسوع لبطرس على فكرة يا بطرس أنت رح تموت موتة شنيعة. Why would Jesus tell Peter that? ليش خبر يسوع لبطرس هالشيء؟ Now we know Jesus has a purpose with everything he does. نحن بنعرف إنه يسوع في عنده هدف ورا كل شيء بيقوله وبيعمله. And we also know that Peter was crucified. ونحن بنعرف كمان إنه بطرس انصلب. In fact, the legend even has it that he was crucified upside down. تقاليد الكنيسة بتقول إنه انصلب رأسا على عقب. But why would Jesus tell Peter that at this time? ولكن ليش الرب يسوع خبر بطرس بهالشي بهالوقت؟ One possibility might be that God saw something in Peter that needs to be addressed. إحدى الاحتمالات هي إنه الرب يسوع شاف شيء ببطرس يلي الرب كان عم بيواجهه. Possibly a root of insecurity where Peter was comparing himself wrongly to others. ربما الرب شاف جذور إحساس بطرس بعدم الأمان حيث كان بطرس عم بيقارن حاله بالآخرين. We do know at the Last Supper that the disciples were sitting around arguing about who was the greatest. نحن بنعرف إنه بعشاء الرب يسوع مع التلاميذ الأخير مع التلاميذ كانوا التلاميذ عم بيتشارعوا من هو الأعظم بيناتهم. We don't do that if we're feeling secure. وقت الواحد بيكون عنده إحساس بالأمان ما بيقول هالشي. We do know that Peter was comparing himself when he said, Jesus, even though they all might deny you, I won't do it. ونحن بنعرف إنه بطرس كمان كان عم بيقارن حاله وقت قال له للرب يسوع يا رب إذا الكل نكروك أنا مش رح أنكرك. But now watch how Peter responds in this conversation. ولكن شوفوا كيف بطرس بيتجاوب بهالحديث. Jesus just tells him, you're going to die a horrible death. يسوع عم بيقول لبطرس بطرس رح تموت موتة شنيعة موتة عنيفة. And what does Peter do? He turns immediately, looks at John and says, well, what about him? شو بيعمل بطرس؟ بيلتفت ليوحنا وبيقول له للرب يسوع وهو شو؟ In other words, please encourage me that he's going to have the same death that I have. يعني كأني بطرس عم بيقول للرب يسوع يا رب بليز شجعني قل لي إنه يوحنا كمان رح يموت موتة شنيعة مثل ما أنا رح موت. We may say that's kind of sick. نحن يمكن هلا نقول إنه هيدا مريض. But that's exactly what we do at times. ولكن هيدا بالضبط شو اللي بنعمله بأوقات معينة. We're obsessed with how we compare ourselves with other people sometimes. نحن أوقات مهووسين بمقارنة أنفسنا بغيرنا. We're happy if we're doing as equal or better than them. نحن بنكون مبسوطين إذا نحن مساويين أو أحسن من الآخرين. We're miserable or resentful if we're doing worse than them. ولكن بنكون تعيسين وبنشعر بالاستياء إذا عم نعمل وضعنا بيكون أسوأ من وضعهم. But the story goes on. ولكن القصة بتكفي. Jesus even kind of makes it worse. يسوع بيحول الأمور للأسوأ. He says, maybe I want him to live until I come. What's that to you, Peter? الرب يسوع قال له لبطرس بركي أنا بدي إياه يضل عايش لوقت رجوعي التاني. شو لك معي؟ If I want John to live until I come back, what's that to you, Peter? إذا بدي يوحنا يبقى عايش لنهار مجيء التاني شو لك أنت بالموضوع يا بطرس؟ Jesus had no sympathy for the sin of comparison. يسوع ما عنده تعاطف مع خطية المقارنة. Because he knew the torment and the consequences of wrongful comparison. لأنه يا رب يسوع بيعرف عذاب المقارنة الغير مناسبة وغير صحيحة وبيعرف شو عواقبها. So let me talk about three things that wrongful comparison can produce in us. خليني أحكي على 3 نتائج المقارنة الغير مناسبة بتولدها فينا. It'll either produce inferiority or arrogance. رح تولد فينا إما شعور بعقدة النقص أو شعور بالتعجرف والغطرسة. If we compare ourselves to others, we're either going to feel better than them, إذا قارنا أنفسنا بغيرنا رح نحس حالنا إما نحن أحسن منهم or we're going to feel worse. أو رح نحس إنه نحن أسوأ We're going to منهم. get prideful, رح نصير or we're going to get متكبرين discouraged. أو رح نصير نصاب بالإحباط. God doesn't compare us to each other. الله ما بيقارننا مع غيرنا. Why should we? ليش نحن منقارن أنفسنا؟ Now, many of us maybe have heard our parents say something like this. ربما البعض منا سمع أهله عم بيقولوا له الشيء التالي. Why can't you be more like your brother? ليش ما فيك تكون مثل خيك؟
Why can't you be more like your older sister? ليش ما فيك تكوني مثل اختك الكبيره؟ But God doesn't do that. ولكن الله ما بيعاملنا بهالطريقه. Honestly, as parents, we probably shouldn't do that either. وللصراحه نحن كاهل ما لازم نعمل هالشي مع اولادنا. Comparing me to God's standard in His Word is the only way that I can keep my motivation right. قارن نفسي بمعيار الله مثل ما معلن هالشي بكلمته هو الطريقه الوحيده لأعيش مثل الله بده اياني اعيش. The moment I begin to compare myself to others is the moment I begin to get self-focused and performance-focused. اللحظة يلي أنا ببلش قارن نفسي بالباقيين أنا بصير المحور تبعي هو على ذاتي وعلى إنجازاتي وعلى طريقة أدائي. Romans 8:5-6 says this, so letting your sinful nature control your mind leads to death, but letting the Spirit control your mind leads to life and peace. Verse 6. رومية 8 الآية 6 بتقول لأن اهتمام الجسد هو موت ولكن اهتمام الروح هو حياة وسلام. When we set our minds on pleasing God, the result is peace and life. وقت اللي منحط فكرنا إنه نرضي الرب النتيجة هي حياة وسلام. But when I get into this comparison trap, I will not rest, I will be agitated and always struggle with inferiority and insecurity. ولكن أنا وقت بنزل بحلقة المقارنة عطول رح حس بألم وعذاب وعطول رح حس إني أنا دون المعيار وحس بعدم الأمان. The second thing that wrongful comparison produces in us is mistrust and resentment. الشيء الثاني اللي بتولده فينا المقارنة هو عدم الثقة وعدم الإحساس بالأمان. When I look at another person and I want what they want and I don't want what God gives me, وقت أنا بتطلع على الشخص الثاني وبصير بدي شو ربنا عطيه implied in that is an accusation against God. God, why did you make me this way or why did you give me this? إنه ضمنيا بفكري كأني أنا عندي استياء تجاه الله وعم بسأل الله ليش يا رب عطيته وما عطيتني. We become free in God when we can truly say and thank Him for who we are, what we are, and where we are. منصير فعلا منحقق هدف الله لحياتنا ومنصير شاكرين وقت اللي منشكر الله لمن نحن ما نحن وأين نحن. But wrongful comparison can also cause us to resent others. وكمان المقارنة الغير مناسبة بتدفعنا لاستياء تجاه الآخرين. We resent them for things that they have that we don't. نستاء من الاشياء اللي هن بيملكوها ونحن ما بنملكها. We can begin to reject them and even be tempted to speak poorly about them. ومنصير منرفضهم وحتى مننجر انه نحكي عنهم بالسوء من وراء ظهرهم. And I think if we're truthful, sometimes we get satisfaction out of when bad things happen to them. وإذا بدنا نكون صادقين مع أنفسنا أوقات بننبسط من السوء يلي بيصير معهم، من الأشياء العاطلة اللي بتصير معهم. Right? هل هالشي صحيح؟ Let's don't get too spiritual here. ما تكونوا كتير روحيين هلا. We react this way because we compare wrongly, and it produces in us a resentment and rejection that God never intended for us to carry. نتصرف بهالطريقة لأنه منقارن أنفسنا بطريقة غلط وبصير في عنا استياء وبصير في عنا مرارة لأنه الرب ما بعمره كان بده إيانا نقارن أنفسنا بهالطريقة للآخرين. Wrongful comparison can also cause us to resent and reject ourselves. وكمان المقارنة المش مناسبة بتدفعنا لنستاء ونرفض أنفسنا. We try to be something we're not in order to feel good about ourselves. منحس بشيء اللي ما لازم نحسه تجاه أنفسنا. One sure way to fail or live in misery is to try to be something we are not created to be. الطريقة المضمونة إنك تعيش بالتعاسة هي إنك تتمنى إنك تكون لشيء يلي ما ولدت ما خلقت ما صنعت لتكونه. To try to change an unchangeable. إنك تغير الذي لا يتغير. We succeed when we can find out what God has, who He has made us to be, and live in that space. مننجح وقت اللي منعيش ضمن المساحة يلي الله صممنا وخلقنا لنعيش فيها. The third thing that wrongful comparison does is it opens us up to the doors, opens the door to the enemy. ثالث شيء المقارنة المش صحيحة بتولدها هي إنه تفتح باب لحياتك لعدو نفوسنا. James 3:16 says, where envy and self-seeking exist, confusion and every evil thing are there. يعقوب 3:16 بيقول لأنه حيث الغيرة والتحزب هناك التشويش وكل أمر رديء. At the root of comparison is envy. بجذر المقارنة هو حسد.
You know, in Psalms 106, it says this, in the camp they grew envious of Moses and Aaron. بمزمور 106 الآية 16 بيقول وحسدوا موسى في المحلة وهارون قدوس الرب. The rebellion against Moses was based on envy. التمرد ضد موسى بالبرية كان بسبب الحسد. In Mark 15, we see it says, for he knew that the chief priest had handed him over because of envy. بإنجيل مرقس 15 الآية 9 و10 بيقول فأجابهم بيلاطس أتريدون أن أطلق لكم ملك اليهود لأنه عرف أن رؤساء الكهنة كانوا قد أسلموه حسدا. They delivered Jesus to be crucified because of envy. سلموا يسوع للصلب لأنهم حسدوا. Envy opens the door to deception and rebellion. الحسد بيفتح الباب للخداع وللتمرد والعصيان. When you begin to envy what someone else has, you open yourself up to the enemy. وقت اللي بتبلش تحسد شو شخص تاني بيملك أنت بتفتح بابك لعدو نفوسنا. So when we wrongfully compare, it produces inferiority or arrogance. إذن وقت منقارن أنفسنا مع الآخرين بطريقة غير صحيحة بتولد فينا إما الشعور بعقدة النقص أو بالعجرفة والتكبر. It produces mistrust or resentment. وبيولد عدم الثقة والاستياء. It opens the door to the enemy. يفتح الباب إلى عدو نفوسنا. And really, it takes us off of God's purpose for our life. وهيدا شيء بيشيلنا خارج إرادة الله وخطته لحياتنا. So let's talk about why we compare ourselves with others. خلينا هلا نحكي على السبب يلي منقارن فيه أنفسنا بالآخرين. One is lack of acceptance of who God made me. أول وحدة هي عدم قبول من خلقني الله. God has created each one of us on purpose for a purpose. الله خلق كل واحد فينا بهدف ولأجل هدف. And in 1 Corinthians 12:18, he says, God puts each person just where he wants. وبرسالة كورنثوس الأولى الفصل 12 بيقول إنه الله وضع كل واحد بمكان معين. The question is, do we want his will for our life or do we want our own? السؤال هو هل بدنا مشيئة الله لحياتنا أو بدنا مشيئتنا لحياتنا؟ هذا هو السؤال. Here should be our prayer. God, what do you want me to do? السؤال اللي لازم نطرحه يا رب شو بدك ياني أكون؟ شو بدك ياني أعمل؟ God, who have you created me to be? يا رب مين خلقتني لكونه؟ And then know that's what he's done for me is just as important as what he's done given to another person. وبعدين لازم نفهم إنه يلي عطاني يا الرب هو بمقدار نفس الأهمية كالشيء يلي عطاه لغيري. See, the world system sometimes values those giftings and those positions that have greater visibility or popularity. أحيانا النظام اللي حوالينا بيعطي أهمية للأشياء المواهب والعطايا المرئية يلي بتنشاف. That's not God's ways. He values and esteems each person in their place. ولكن هيدي مش طريقة الله. الله بيقدر وبيحب كل واحد منا بمكان يلي هو فيه. And he doesn't overlook anyone, period. والله ما بيتغاضى عن أي واحد منا ونقطة. So another reason that we end up comparing ourselves with others is because of lack of security and identity in God. إذن وحدة من الأسباب اللي بنخلينا نقارن أنفسنا بغيرنا هي عدم الإحساس بالأمان بالله وعدم معرفة هويتنا مين نحن بالله. In other words, we find security and identity in other places other than God. أي يعني نحن منلاقي أماننا ومنلاقي هويتنا بأماكن أخرى غير عن الله. The more secure we are in God, it's very difficult for someone to upset us. بقدر ما منكون حاسين بالأمان ونحن في الله بقدر ما غيرنا ما بيقدروا يحسسونا بالاستياء. When you're not secure in God, people can even look at you just the wrong way and that can upset us. وقت ما بتكون أنت عندك إحساس بالأمان بالله إذا حدا نطلع فينا نظرة مش مزبوطة يمكن هالشي يحسسنا باستياء. God is consistent. People are not necessarily always consistent. الله ثابت بدون تغيير. الناس منن ثابتين ومنن بلا تغيير. God likes me every day. الله يحبني كل يوم. He loves me and has my best interest in mind every day, every minute, every hour. الله بيحبني وعنده بتفكيره الصالح تجاهي بكل يوم بكل ساعة وبكل لحظة.
Let's read Jeremiah 17, خلينا نقرا من 5 ارميا through 8. الفصل 17. all 5 through 8. اوكي، ارميا الفصل 17 من الآية 5 ل 8. هكذا قال الرب: ملعون الرجل الذي يتكل على الإنسان ويجعل البشر ذراعه، وعن الرب يحيد قلبه، ويكون مثل العرعر في البادية، ولا يرى إذا جاء الخير، بل يسكن الحر في البرية، أرضا سبخة وغير مسكونة. مبارك الرجل الذي يتكل على الرب، وكان الرب متكله، فإنه يكون كشجرة مغروسة على مياه وعلى نهر تمد أصولها، ولا ترى إذا جاء الحر، ويكون ورقها أخضر، وفي سنة القحط لا تخاف ولا تكف عن الإثمار. Blessed is the man whose refuge is in the Lord. مبارك الرجل الذي يتكل على الرب. God never intended us to live on this comparison treadmill الله لم يقصد لنا أن نعيش على هالمركد إذا بدكم تبع مقارنة أنفسنا لغيرنا. this treadmill of trying to live for others, get the acceptance of others, or the security of things. هالطريق من إنه نقارن أنفسنا بغيرنا أو نلاقي إحساسنا بالأمان في الأشياء. It's a hard way to live our lives. هيدي طريقة كتير صعبة إنه نعيش حياتنا. I love what the psalmist said in Psalms 118. بحب شو بيقول بمزمور 118. He says, "In my distress I prayed to the Lord, and the Lord answered me and set me free." الآية 5 لحديت الآية 9 بيقول: من الضيق دعوت الرب فأجابني من الرحب. The Lord is for me. الرب لي. Later on he says, "What can mere people do to me?" بعدين بيقول: ماذا يصنع بي الإنسان؟ And then in verse 8 he says, "It is better to take refuge in the Lord than to trust in people." بآية 8 بيقول: الاحتماء بالرب خير من التوكل على إنسان. It is better to take refuge in the Lord than trust in princesses. الاحتماء بالرب خير من التوكل على الرؤساء. God is our refuge. الرب إلهنا هو ملجأنا. Another reason we compare ourselves wrongfully with others is just lack of love for others. سبب تاني اللي منقارن أنفسنا بالآخرين هو لأنه نفتقر إلى الحب، إلى المحبة للآخرين. ما عندنا محبة. Let's read 1 Corinthians 13, 4 through 7. خلينا نقرأ من كورنثوس الأولى الفصل 13 من الآية 4 ل 7. المحبة تتأنى وترفق، المحبة لا تحسد، المحبة لا تتفاخر ولا تنتفخ ولا تقبح ولا تطلب ما لنفسها ولا تحتد ولا تظن السوء ولا تفرح بالإثم بل تفرح بالحق، وتحتمل كل شيء وتصدق كل شيء وترجو كل شيء وتصبر على كل شيء. What a beautiful description of love. وصف رائع للمحبة. Why would Peter not want John to live forever? ليش بطرس ما أراد إنه يوحنا يعيش للأبد؟ Why would we ever want someone to be miserable just because we are? ليش بدنا حدا تاني يكون تعيس فقط لأنه نحن تعساء؟ Many times we can't rejoice in people and their blessings because we don't love them like God does. أوقات كتيرة ما منفرح ببركات الآخرين لأنه ما منحب مثل ما الرب حب. Fourth reason we compare ourselves with others wrongly is because of covetousness. رابع سبب هو إنه منقارن أنفسنا بالآخرين هو بسبب الحسد، الطمع. Listen to what Colossians 3:5 says. It says covetousness which is idolatry. بكولوسي الفصل 3 الآية 5 بيقول: الطمع الذي هو عبادة الأوثان. It's idolatry because it's something that takes the place of God. هو عبادة أوثان لأنه بياخد محل الله. God gives you things you want, but instead we want something else. الله بيعطيك أشياء معينة بحياتك ولكن نحن بدنا أشياء يلي غيرنا بيملكها. When I covet, I come into your life, I violate your boundaries, and I want what God's given you. وقت أنا بطمع أنا بيجي لحياتك بتخطى الحدود المفروضة وأنا بدي شو أنت عندك بحياتك. We all want God to bless us, right? كلنا بدنا إنه الرب يباركنا، مش مزبوط؟ But do you realize that not wanting God to bless someone else could be the very thing that's stopping God from blessing you? ولكن تعرفوا إنه وقت ما بنتمنى إنه الرب يبارك غيرنا ممكن يكون السبب وراء ليش الرب ما بيباركنا إلنا؟
Because how can he trust us to bless others if we have a problem seeing people blessed? لأنه كيف ممكن يوثق فينا إنه نبارك الآخرين إذا نحن ما باركناهم بالأصل بشو عندهم؟ As Christians, we should be the first to get excited when we see people prosper and be blessed. كمؤمنين بالمسيح لازم نكون أول ناس اللي بنفرح وقت اللي بنشوف غيرنا عم بينجح. Okay, so let's talk about what we can do to get free from the comparison trap. طب خلينا نحكي كيف فينا نتحرر من فخ المقارنة. Let's turn to Romans 1:21 through 25. خلينا نقرا من رسالة رومية الفصل الأول من آية 21 ل 25. And if you'll go ahead and read that. خلينا نقراهم. لأنهم لما عرفوا الله لم يمجدوه أو يشكروه كإله، بل حمقوا في أفكارهم وأظلم قلبهم الغبي. وبينما هم يزعمون أنهم حكماء صاروا جهلاء، وأبدلوا مجد الله الذي لا يفنى بشبه صورة الإنسان الذي يفنى والطيور والدواب والزحفات. لذلك أسلمهم الله أيضا في شهوات قلوبهم إلى النجاسة لإهانة أجسادهم بين ذواتهم، الذين استبدلوا حق الله بالكذب واتقوا وعبدوا المخلوق دون الخالق الذي هو مبارك إلى الأبد آمين. They began to worship the creation and began to want things that were not natural. ابتدأوا يعبدوا المخلوق وطلبوا أشياء يلي ما كانت طبيعية. But it begins in verse 21 by saying this, although they knew God. بالآية 21 بيقول لأنهم لما عرفوا الله. Three things: they did not glorify God. 3 أشياء: لم يمجدوه، nor were they thankful, ولا شكروه، and they were futile in their thoughts. ولكن حمقوا في أفكارهم. If we want to reverse the curse of comparison, إذا بدنا نعكس لعنة المقارنة، if we want to get free from this, إذا بدنا نتحرر من هالفخ، we can begin by glorifying God. فينا نبلش أول خطوة هي إنه نمجد الله. See, it's when we quit looking at God that we begin to look at these other things. وقت اللي منوقف عن النظر لله منصير ننظر لغير أشياء. When we quit worshiping Him, we begin worshiping these other things. وقت اللي منوقف عن عبادة الله نبدأ بعبادة الأشياء. The solution is to turn our hearts and our minds back to God. الحل هو إنه نعيد ونرجع قلوبنا لعبادة الله. Another word for glorify is to magnify. يعني بمعنى آخر إنه نمجد الله هي إنه نعظم الله. Just in the way many times when we suffer something wrong or we have something bothering us and we let it go over and over and over and over in our mind. مثل وقت اللي بنتألم من حدث معين وبنصير نراجعه عدة مرات بتفكيرنا. All of a sudden that thing that might have been a minor thing begins to preoccupy and begins to get magnified in a بلحظة هيدا الشيء اللي كان كتير صغير بعقولنا بيصير يكبر ويتضخم. We're talking about instead letting God magnify God and let that go over and over. Let Him be magnified. ولكن نحن اللي عم نحكي عنه إنه نعظم ونكبر الله بأفكارنا. And then when He becomes magnified, these things become much smaller problems. وقت اللي منعظم ومنمجد الله بأفكارنا هالأشياء التانية تصغر. But not only that, we then begin to realize and see us the way God sees us. ولكن كمان اللي بيصير هو منبلش ننظر لأنفسنا مثل ما الله realize بينظر that لنا. He has a great plan for each and every one of us. ومنفهم إنه الله عنده خطة عظيمة لكل واحد منا. The second thing, تاني نقطة. back to Romans 1, it said they knew God, but they did not glorify Him, nor were they thankful. النقطة الثانية اللي بنقراها برومية 1:21 بيقول لم يشكروه كإله. We'll never have a problem with thankfulness and gratitude if we understand that we don't deserve anything. ما رح نفهم كيف نشكر ونكون ممنونين إذا ما بنستوعب الفكرة هي إنه نحن ما بنستاهل أي شيء. We can literally change our language and make it a habit of being thankful. فينا نغير لغتنا ونكون شاكرين وممنونين. It's easy to make complaining and unthankfulness a habit. فينا نعمل عطول التذمر عادة. It's just as easy to begin to turn that and make thankfulness a habit. ولكن من السهل إنه نحول هالشيء ونخلي يصير الشكر عنا عادة.
I challenge you to do it. بتحداكم انه تعملوها. Every morning when we wake up, just to thank God for His goodness. كل يوم وقت طلوعوا الصبح اشكروا الرب على صلاحه. Thank Him for who He created me to be. اشكروه لمين خلقكم انتو. Even if we don't understand the current circumstances, حتى إذا ما بنفهم الظروف الحالية. we know we have a good Father. نحن بنعرف إنه أبانا إله صالح. Thank Him in the morning. اشكروه بالصبح. Thank Him in the evening. اشكروه بالمساء. I promise you, we can begin to sow seeds of thankfulness, بضمن لكم إنه فيكم تزرعوا بذار الشكر. and it does change everything. وبالتالي بتغيروا كل شيء. The third thing it talked about in Romans 1, الشيء الثالث اللي بيحكي عنه برومية الفصل الأول. it says they became futile in their thoughts. بيقول بل حمقوا في أفكارهم. Colossians says to set your minds on things above and not on things below. بكولوسي بيقول حطوا تفكيركم على الأمور اللي هي من فوق وليس على الأمور اللي هي من تحت. Best thing we can do to renew our mind is to focus on the Word. ولنجدد تفكيرنا هو إنه نتأمل بكلمة الله. To renew our mind by the Word of God. تجديد أذهاننا بكلمة الله. Let's read Philippians 4:8. فيليبي 4 الآية 8. أخيرا أيها الأخوة كل ما هو حق، كل ما هو جليل، كل ما هو عادل، كل ما هو طاهر، كل ما هو مسر، كل ما صيته حسن، إن كانت فضيلة وإن كان مدح ففي هذه افتكروا. Develop the habit of just renewing your mind with the Word of God. طوروا العادة إنه تجددوا أذهانكم من خلال كلمة الله. We can fill our minds with what's true and noble. فينا نملأ أذهاننا بما هو حق وما هو جليل. That changes everything. وهيدا بيغير كل شيء. Back to the passage in John 21. خلينا نرجع على المقطع اللي كان بإنجيل يوحنا 21 When Jesus was talking to Peter. وقت اللي كان الرب يسوع عم بيحكي مع بطرس. There's no doubt that Jesus had an incredible plan for John. ما في شك إنه الرب كان في عنده خطة ممتازة أو رائعة ليوحنا. But we've read the Bible. He had an incredible plan for Peter as well. ولكن الرب كان في عنده كمان خطة رائعة لبطرس. And the truth be told, He has an incredible plan for you and He has an incredible plan for me. وللحقيقة إن كانت تقال الرب في عنده خطة رائعة لحياتك ولحياتي.